Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Тхо хӀинца Суьйлехь ду. 1905-чу шарахь дӀахӀоттийна юрт ю хӀара нохчийн мухӀажиринаша. Уьш деххьара кхуза хьа а беана, меттиг дика а гайна царна, хӀунда аьлча кхузахь лаьмнаш а бу, шийла а ю. Шайн Нохчийчохь дахарех тера хилла-кх царна. Деххьара нохчий хӀокху схьакхаьччу хенахь Ӏаьрбий хилла бац хӀокху юьртахь. ТӀаккха кӀез-кӀеззиг тӀекхача болабелла уьш, амма хӀинца дуккха а Ӏаьрбий бу, дуккха а нохчий бу хӀокху юьртахь. Царна юккъехь дика а, хаза а дахар долуш ду. ХӀокху юьртахь нохчийн маьждиг ду. Деххьара нохчий хӀокху схьакхаьччу хенахь маьждиг дӀахӀоттош хилла цара. Ӏаьрбийн маттахь Масжид аш-Шишанил Къадим. Салам алейкум, вайн нохчийн къам. Со Шоьтой Зейд ву, 21 шо долуш ву со. Тхо хӀокхахь Сувелехь гулделла Ӏаш ду, тхан хаза меттиг ю хӀокхахь ваха ховджаш. Тхо хӀокхахь вожрий ду, даккхийнаш ду, зимнаш ду, кегийрий гулло хӀокхахь ваха ховджаш бийсин, сарахь, Ӏийрин. ХӀокхахь вайн хаза меттиг ю хӀара. Нохчий цхьаъ вагӀахь, Ярдан арара тӀелоцур вай Дала мукъалахь, хаза хеташ. Даггара тӀелоцур вай Дала мукъалахь. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Со Ӏауни Абдулхьалим ву. Сувеле юьртахь волуш 10 шо ду со. ХӀокху меттехь самукъадоккхуш, сакъераш охьаховшийна Ӏаш ду-кх вай.